Oli, bienvenidos nuevamente una vez a El Zoo de Pocoyo, un jueguito donde aprenderemos el sonido de muchos de nuestros amiguitos. ¿Están listos y preparados para empezar con la aventura? ¿Sí? Entonces vamos a ayudar a Pocoyo. Vamos. Vamos a adivinar los animales y sus sonidos. Pulsa sobre el animal que creas que estás oyendo. Para oírlo de nuevo, pulsa el botón rojo. Una vez que sabemos las instrucciones, vamos a empezar. Ok, tiene un sonido algo peculiar. Otra vez, vamos a escucharlo nuevamente, a ver qué sonido. Es un animal salvaje, entonces no puede ser una oveja ni un elefante. Es nuestro amigo. Muy bien. Es un león. Nuestro amigo león. Vamos a otro nivel. Aquí tenemos elefante, búho y un poquito. Vamos a escuchar el sonido nuevamente. Inténtalo de nuevo. El sonido es... Ok, ahora sí, más reconocible. El sonido es de nuestro amigo, el conocido elefante, como nuestra amiga Ellie. Muy bien. Es un elefante. Ok, aquí tenemos el sonido de un animalito algo familiar que posee de 4 extremidades. Vamos otra vez. Ok, más reconocible, sabemos que es de nuestro amigo caballito. Muy bien. Es un caballo. Entonces vamos al otro nivel y es nada más y nada menos que un sonido extraño, pero sabemos de quién es. Vamos a escucharlo nuevamente. Ok, ahora más reconocible es de nuestro amigo el cerdito. Muy bien. Es un cerdo. Seguimos y tenemos otra vez cerdito, pajarito y búho. Escuchamos nuevamente para saber de qué animal se trata. El sonido es claramente de nuestro amigo. Es un búho. Exacto, un amigo búho. Seguimos y nos encontramos con un pajarito, una ovejita y un gatito. Ok, nuestro amiguito está como que cantando y eso nos hace recordar una cosa. Nuestros amigos pajaritos, exacto, tienen ese sonido peculiar. Entonces lo seleccionamos. Muy bien. Es un pájaro. Exactamente, amigos. Seguimos y nos encontramos con este sonido que ya lo habíamos escuchado. ¿Recuerdan? Vamos otra vez para que no se olvide. Exacto, nuestro amigo salvaje, el león. Es un león. ¡Bien! ¡Lo hicimos! Gracias por ayudarme en este juego, amiguito. Recuerda que si quieres seguir teniendo más juegos de Pocoyo y muchísimos más, puedes suscribirte al canal donde hay muchísimo contenido. Te espero en un próximo video, amiguito. Gracias por estar aquí. ¡Chao!